y'abanasiasa, egati y'abarai korwa ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango nigo bono baesokirie na gosaba abagusii goesokia naboigo kwerusia ase eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense William Ruto naboigo esabari yaye y'okoira ense ya Kenya gochia Singapore naboigo kwenekia nkomosira bare oyomwabo Doctor Fred Matiang'i oyore neganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Bagokwana ase omoyega oyomo bw'amatanga nigo bono ase echiiro ya Itibo ase ebunge ya Mugirango ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo chingaki echio baborire abarai korwa ase orogongo rwa Gusii abwo bare ase ekiama kia UDA koenekia buna ngotamboka bare ase ensemo yende na komosira omosike Matiang'i. Omorikito Stephen Nyariki Embunde namange. Nase omoyega bw'amatanga y'okomoyania Lilian Kemunto Orita ase echiiro ya Itibo, eward ya Itibo ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira. Ase abarai korwa ase ebunge ya North Mugirango baikerana aroro. Oyokorigia ekerogo ki'obobunge bwa North Mugirango Omosike Kennedy Ongwae Mosongo nigo ekero ekio agenderere gosaba abamenyi anene mono orogongo rwa Gusii gotenena nomobiaro o Gusii Doctor Fred Okengo Matiang'i na goteba amo nomogusii mbagochia gotara nomorai bwense omosike William Ruto ase esabari yabo yokoba ense ya Singapore. Gati, inche nkorokwa Kennedy Ongwae Mosongo. Inche nomwana bw'omopastor ekarasita aria, eh, naritaya lakini ntaraba tired, mbuna kona korengera rinde na inche gose nkwane nyangori aria inche mbabwate isiko eh, ase enchiri. Na inche inche ngende igoro gose inche nao ngotigara iga? Mbuya mono sana. Aye pastor rero gwatorandirie enchiri eria ya Ruto ekorokwa ya okogenda aria Singapore. Lakini Singapore ntori gochia. Ekiagera tore Kenya iga iga, Singapore ntokogenda onye ense gekonya kogenda eng'encho ekabira eye. Omwaka ogocha, omwaka ogocha, onye Singapore ya igoro ero pastor twanchire. Lakini Singapore eria ya William Ruto ero twakanire. Ekiagera omwaka ogocha ntwe Fred Okengo Matiang'i togoakera chikura. Gokwana ekero ekio omosongo nigo ekero ekio amochirie omobunge o North Mugirango omosike Joash Nyamoko ase keria amosabire ng'a goetera echama eria are ya serikali ya UDA nere buya aonchorerie naboigo gosoa ase esaiga y'omogusii. Nonya nomosike ominto Philip, genda otebie omochumbe naye mokoamba komo. Omochumbe oria ntomwanchete, ntwamiranete nere chikura akang'akera nse. Omwaka ogocha naende ninche nteeme, gose ntigere abwo? Tinkoratema rimo? Lakini omochumbe ntomwanchete. Lakini onye kabegete eanga eria, onye kabegete eanga eria, tari boigo? Motebie inche ase abanto bare, alafu totangoyia Omonene apokoyie obwanche. Ase siasa chiaitibo, nigo oyokorigia ekerogo ki'obwa-MCA Eric Miyogo Mireri ekero ekio atebire ng'a nere buya ase omwaka ogocha o 2027 amoonchoreri abe aroro. Amarieta nkorokwa Eric Miyogo Mireri Isaka. Isaka aro oyonya naro. Inche nomoiborwa o Itibo Ward. Ninche omomura omoremu nkobarachera amang'ana 2027. Ase embori yane eria ntachete mong'anyi korwa aria mong'ire aria. Igo bono nabo natogosaba Nyasae akore ogwancha kwaye 2027 monkonye abarandi buna aba mbagorere egari. Ee, abachifu mbagorere chipigipigi. Boda boda mbakonye momanyete. Ntokoigwana? Kama okogenda monsaberani, monsaberani, monsaberani mpaka 2027. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV, Echiro ya Itibo North Mogrango, Ekaunti.